Амар сайн, хүндэтэ манай харагшад, Буряад ТВ субагта «Нүхэд дундаа» гэһэн дамжуулга танай анхаралда. Манай энэ удаадахи дамжуулгамнай хадаа Ешин Нянюевич Цыбиковта зорюулагдана, 85 жэлэй ойн баярта зорюулагдана гээшэм. Амиды мэндэ ябаа һаа, мандаараа ябаа һаа, Ешин Нянюевичнай 85-тай болохо байгаа. Тиигээд Ешин Нянюевичые бидэ нютагайнгаа аха захатаниие, Буряад соогоо мэдээжэ эмшэ хүниие һанан дурсан, эндэ сугларһан зон хадаа нютагайн зон, тиихэдэ шабинарынь байна, нүхэдынь байна, тиигээд лэ суглараад лэ, үшөө ондоошье зон дамжуулгамнай хабаадаха ондоо харилсаагаар, тиигээд лэ дамжуулгаяа эхилхыемнай зүбшөөгыт даа. Амар сайн, хүндэтэ манай сугларагшад, һайн даа, дамжуулгада ерэһэндэтнай, бултандатнай һайниие хүргэнэб. Тиигээд лэ Ешин Нянюевичые һанаад лэ дамжуулгаяа эхилэел даа. Нэн түрүүн Ешин Нянюевичнай эмшэн хүн байгаа гээшэ ааб даа. Арадтаа хэлэдэг гүбди даа, долёобортой домтой, эмтэй домтой хүн байгаа, арад зондоо туһа хүргэхэ гэжэ ябаһан хүн байгаа. Тиигээд лэ амиды аргаараа хүнэй ами наһа абаржа, олон зониие хүл дээрэнь бодхооһон, тиигээд лэ тэрэнэй хажуугаар олониитын ажал ябуулһан хүн гээшэ. Тиигээд лэ тэдэ мэтэ ажал тухайнь һанан дурсан хөөрэлдэел даа. Баатар Аюржанаевич, та шабиниинь байнат, нютагай хүбүүн, тиигээд сугтаа хүдэлөөд, тиигээд лэ дахажа хүдэлөөд, багшатнайшье байна, тиигээд Ешин Нянюевич, танһаа эхилэел даа хөөрэлдөөгөө. Ешин Нянюевич гээшэмнай ехэ ухаатай, гүнзэгы ухаатай, ехэ бэрхэ хирург. Бүхы энэ габьяата болоһон, бүхы энэ ганса Бурятиин бэшэ, бүхы Россиин, уласай, арадай габьяата эмшэн гэжэ ехэ хүн ябаа гээшэ ааб даа. Хажуугаарань ганса эмшэн бэшэ, хажуугаарань үшөө багшалжа ябаһан. Юундэб гэхэдэ, тэрэ наукамнай юун болоноб даа. Эрдэм. Эрдэмэй ажал ехэ ябуулһан. Тиимэ даа. Доктор наук болотороо бүхы юугээ, эрдэм болбосоролоо, эрдэм болбосоролоо хуу дээшэнь гаргаһан. Ганса манай гүрэндэ бэшэ, Монгол университедэй профессор болотор ябаһан. Тиибэшье ехэнхинь ажалынь лэ энэ зониие аргалха гэжэ. Зониие аргалха, аха. Хүнэй ами наһа абарха. Абарха лэ гэжэ лэ бүхы наһаараа лэ ябаһан багшамнай гээшэ. 60-аад оноор лэ Шэтын мединститут дүүргэһээр, энэ Бурятияа ерээд лэ, эгээ түрүүн тэрэ Хяагтада хүдэлһэн, районно хирургоор. Тиихэдээ 3 жэл хүдэлһэн гү даа. Тиигээ, 3 жэл хүдэлөөд, тиигээ. Тэндэ ехэ һайнаар хүдэлжэ, хажуугаарань тэрэ ганса эмшэдэй ажал бэшэ, үшөө тэрэ хажуугаарань энэ общественный гэнэ гүбди даа, ябуулжа, тэндэ ехэ тэрэ районойнгоо депутат болоһон. Тиигээд хүдэлжэ, олон зониие тэндэ һайнаар аргалжа эхилһэн. Урданай зон хөөрэлдэдэг лэ даа. Эсэнгэһээ ерээд, Улаан-Үдэдэ тогтонгүй, сэхэ Хяагта ошожо, нютагаархид ошожо, Ешин Нянюевичтэ эмнэлүүлдэг байһан гэжэ. Тиигээд тэндэһээ, Улаан-Үдэ тогтохогүй, сэхэ руу, Хяагта руу ябаха. Аха, тиигэжэ лэ хөөрэлдэгшэ. Би тиихэдэ үгы байгаа юм. Тиихэдэ тиигэжэ лэ хөөрэлдэдэг. Тиигээд саашадаа харгыень гэхэдэ, энэ манай республиканска клиническэ больницада ерэжэ хүдэлһэн гээшэ ааб даа. Эндэ ерэжэ хүдэлхэдөө, үни болонгүй, дарга болоо хирургиин. Тиибэшье эгээ түрүүн энэ бүхы операцинууд хэгдэдэг лэ байгаа юм ааб даа, энэ хото хоолойдо. Тэрэл операцинуудые бултыень хэжэ шадаха болоод лэ байхадаа, энэ зүрхэнэй хирурги анха түрүүн, аха. Аха, анха түрүүн иигээд һэргээдэг һаа гэжэл ухаандаа табидаг байһан байгаа ха. Юундэб гэхэдэ, саашадаа тэрэ Ешин Нянюевич хүдэлжэ байхада эгээ түрүүн энэ институт Мешалкина гээд энэ Новосибирскдэ, аха. Новосибирскдэмнай эгээ ехэ, эгээ дүтэ, эгээ ехэ тиимэ институт байгаа гээшэ ааб даа. Тэндэһээ эгээ түрүүн хэдэн профессорнууд ерэжэ эндэ 66 ондо гээшэ гү даа. Ерэжэ эндэ эгээ түрүүн нэгэ хэды операци хэһэн юм. Тиихэдэнь хараа, хараа, тиихэдэнь хараад, танилсаад, баряад, уже 67 ондо аспирантурада ошоһон. Аспирантурада ошоходоо тэрэ эгээ түрүүшын диссертациинь хадаа энэ зүрхэнэй үбшэн тухай бэшэгдэһэн. Тиигээд тэндэһээ ерэхэдээ, эндээ ерээд лэ тэрэ 69 ондо өөрөө эндэ эгээ түрүүн тэрэ зүрхэндэ операцинуудые хэжэ эхилһэн юм. Булта иигээд тоолохо болоо һаа, тэрэ нэгэ 20-ёод жэл соо 100 гаран операци хээл даа. Тиихэдэ мүнөөнэй сагһаа һанахада, тиимэ хүндэшье операци бэшэ юм ааб даа, но тэрэ үедэ тэрэмнай ехэ. Тэрэ саг сагтаа гэдэг гүб даа. Сагтаа ехэл хүндэ операцинууд байгаа, тиимэ мүнөөнэй шатал адли иимэ аппарат искусственного кровообращения юумэн гэжэ байхагүй. Тэрэ үедэтнай наркоз гээшэмнай һая бии боложо байгаа. Энэхэн тухай танай, манай элүүрые хамгаалгын сайд Евгения Юрьевна Лудупова энэхэн өөрынгөө хэды үгые Еши Нянюевичтэ зорюулан иигээд хэлэхыень шагнажа байнал даа. Всегда с благодарностью вспоминаю те годы работы с Еши Нянюевичем в Республиканской клинической больнице имени Семашко. Еши Нянюевича, нашего учителя, всегда отличала такая собранность, ответственность, умение взять на себя вот всю полноту, как говорится, принятия решения в трудных случаях. Очень много было реализовано таких важных, интересных проектов, которые очень нужны были нашим жителям республики. Это организация кардиохирургической помощи в нашей республике. Мы все знаем, что Еши Нянюевич был первым кардиохирургом Республики Бурятия после обучения в аспирантуре Новосибирского НИИ имени Мешалкина. И вот его прямо такая настойчивость, организация, умение нас всех убедить и вовлечь, это было вот такой его изюминкой. Отдельно хочу сказать и вспомнить его такие добрые взаимоотношения с учёными, с хирургами с нашей братской Монголии. Профессор Сыргалэн частым гостем у нас была, и мы очень постоянно обменивались и нашими достижениями, и вот эти поездки совместные только улучшали здравоохранение обоих стран. И вот таких вот проектов, я вспоминаю, было очень много интересных. Но и так, вот, как мудрый учитель, Еши Нянюевич всегда мог найти те слова в трудную минуту, поддержать, где-то жёстко спросить со своих учеников. И по праву Еши Нянюевич является основателем хирургической школы в Республике Бурятия. И сейчас задача молодых наших врачей равняться на то знамя хирургии, которое высоко нёс Еши Нянюевич. И после ухода из жизни мы приняли решение, и ежегодно проходят цыбиковские чтения, которые позволяют всем хирургам обобщить знания, ещё раз проанализировать ситуацию в республике и делать всё необходимое для того, чтобы развивалась наша хирургия в Республике Бурятия, как сегодня говорил Еши Нянюевич, как он хотел, как он мечтал, как он всегда продвигал. Я помню его такие ещё, знаете, классные рассказы, когда вот он, будучи депутатом Верховного Совета СССР, отстаивал строительство республиканской больницы вот в первой, второй очереди. И этот проект, который они у больших людей в большом здании в Москве отстаивали. Поэтому эта позиция и общественника, и позиция врача всегда шла только на служение людям. Поэтому светлая память всегда в наших сердцах. И дело Еши Нянюевича, дело хирургии, дело развития медицины в Бурятии всегда жило и будет жить. Саашань хөөрэлдөөгөөр үргэлжэлүүлжэ. Саашань хөөрэхэ болоо һаа, тэрэ үедэ тиижэ иимэ хуудаһа зүрхэнэй хирурги Советскэ Союзда, энэ манай эндэ байһан хүн зондо таарахагүй байгаа, тиимэ норматив юумэ байдаг байгаа. Тиижэ эндэмнай тиимэ юумэ хэхын оноогүй байгаа. Тиигээд лэ тэрэ Еши Нянюевичнай 80 койкотой гээл даа. Тиимэ ехэ, мүнөөнэй сагта тиимэ олон койкотой тиимэ таһагууд үгы юм ааб даа. 80 койкотой, тэрэ амаргүй ехэ хирурги даагша болоод лэ. Бүхы дабхар абаад лэ, ха? Тиигээд лэ тэндэһээ тиибэшье хуудаһа зүрхэнэй тиимэ таһагай бии болохогүй һаань, ондоо таһагуудай энэ Еши Нянюевичай сагта хэгдэһэн юм. Энэ урологи бии болоһон жэшээнь. Бүхыл хирурги гээд лэ хуу таһарһан юм ааб даа, энэ манай һалбари боложо, ха? Аха. Тиигээд һонин юумэниинь юун бэ гэхэдэ, тэрэ зүрхэн, тэрэ 67 зүрхэ энэ митральный клапан дээрэ хэгдэһэн юм. Тэрэниинь бүрил һаа хүндэ. Мүнөөшье хүндэ операцинууд юм. Тиихэдэ тэрэ энэ үбшэн амаргүй ехэ байгаа. Хүжэрхэй байгаа. Аха, тиихэдэ тэрэ ревматизм ехэ байдаг байгаа. Тиигээд ревматическая болезнь сердца гээд лэ тэрэ митральный клапан лэ һалгаадаг байгаа л даа. Тиихэдэ хээлтэй эхэнэрнүүд тиимэ байжа байха. Тиихэдэнь тэрэ 27 хээлтэй эхэнэрнүүдтэ операци хэбэшэб даа. Шамди. Тэрэ үхибүүдынь шамди, өөдөө шамди. Энэ һүүлдэнь һая болотор хөөрэлдэжэ. Хэды зон тиимэ юм даа. Уулзажа, ерэжэ, тэрэ гэдэһэн соо байһан үхибүүд томонууд болонхой ерэжэ. Тиимэ даа. Еши Нюнюевичтэй һайниие хүргэжэ ябаа. Манһаа ахай байна юм. Но, мандаа ахай. Саран хэдэн, но. 67-до эхилээ. Тиигээд саашаа юун бэ гэхэдэ, тэрэ мүн лэ ганса юугээ хэжэ байгаа бэшэ, тэрэ организаторска юумэнэй лэ ехэл досоонь лэ һуугаа. Юундэб гэхэдэ, тэрэ бүхы юумэ һайжаруулдаг лэ һаа гэжэ. Ганса тэрээхэн гэдэһэ хараад лэ, нэгэн операци хээд хараад. Бодлоод байжа байха бэшэ, байха бэшэ. Тэрэл юугээ шэнэлхэ. Еши Нюнюевичтэй хүдэлжэ байхада олон юумэн шэнэ бии болоо. Шэнэ юумэн бии болоһон юм. Энэ ультразвуковое исследование гээшэмнай үгы байһан, энэ хирурги соо бии болоһон. Тиихэдэ бии болоһон. Олон юм ааб даа, энэ ангиография, компьютерная томография юумэтнай хуу иигээд лэ жааханаар тэрэ даба даба хараа. Хэдышье тэрэ хүндэ 90-ээд онууд соо, би 90-ээд онууд соо хирург боложо ерээ һэм би. Тиихэдэ тэрэл хүндэ саг соо гараа шанга баряад лэ, доошоо унангүйгөөр лэ, хүнүүдые иигээд лэ суглуулаад лэ. Еши Нюнюевич хажууда соо лэ хүнүүд дахасалдаад ябаха, хүнүүд ехэ дуратай байха, юундэб гэхэдэ, нэгэ шэрүүнээр хүниие хараажа байхагүй. Һайнаар зөөлөнөөр һургадаг байгаа. Тиихэдэнь лэ бүри шабинарнууд олон юм. Олон, аха. Тиихэдэ тэрэ Иркутскын институдһаа филиал хээн. Тэрэ филиалай даагша болоо. Тиихэдэ тэрэ ординаторнуудые һургаха зониие, аргыень олдоо, аха. Олон зониие һургаһан юм. Тиихэдэ энэтнай мүнөө энэ бүхы республикын хирургнууд мүнөө байһан ехэнхинь хуу бултал Еши Нюнюевичэй шабинар лэ. Шабинар лэ гэхэдэ болохо. Болохо, болохо. Тиигээд ганса тэрэ хирурги соо бэшэ, энэ бидэ энэ таһардаһанууд байна. Худһа зүрхэнэй таһардаһан. Тэрэ ангиографический отделение гээд байна. Хото хоолойн ондоо. Хуу. Тиигээд олон юунууд болонхойбди, тиихэдэ тэрэл хуу бултал тэрэ эхилхэдээ бултал хирургнуудаар Еши Нюнюевичэй дали доро. Дали доро лэ эхилһэн юм тиигээд лэ. Ажал тухай хөөрэхэ болоо һаа, үшөө юун гэжэ хөөрэхөөрэб даа. Тэрэ гүнзэгы ухаатай, хүндэ ухаа заахадаа амаргүй һайнаар заадаг байһан. Буруу юуншье гэжэ яажа зангажа байхагүй, тэрэ зүб тээшэнь, аха. Олон хэлэһэн үгыень бүхыень хараал һанаад ябахаш. Жэшээнь, минии һанахада, энэ үглөөгүүр эртэ ажалдаа ерэдэг һэн. 7-до ерээд байдаг. 7-до ерээд лэ байха. Эгээ түрүүн тэрэ трамвай ябажа ерэдэг юм. Трамвайда һуугаад лэ элеваторһаа ерэхэ. Бидэ һүниндөө дежурһэн хирургнууд тэрэ унташоогүй һаа гэжэл хүрэжэ бодоод байха юм тээ гэжэ байха. Хүн хүлеэжэ байдаг, лучидаг байгаа гэжэ, хүнүүд эмшэлүүлхээ, харуулхаа ерэхэ зон үглөөгүүр хараад, үбэлдөө бүри 7-оор лучижадаг байгаа гэжэ хөөрэлдэдэг байгаа лэ даа. Мэдэхэ зон ерээд лэ, хажуу юунэй, ординаторскын гү, газаа үгы һаа, приёмник соо хүлеэжэ һуудаг. Хүлеэжэ һууха, аха. Уулзаха гэжэ, аха. Тиихэдэ иимэ телефон юумэншье гэжэ байгаа. Үгы манда. Тиигээд юундэ иимэ эртэ ерэнэ гээшэб даа гэжэ тэрэ залуу байхадаа нэгэ жаахан дурадаг һаа гэжэ һанаатай байгаа юм. Тиигээд мүнөө жэшээнь би баһал 7-оор ерэдэгби. Юундэб баһал тэрэ зааһан юумэниинь зүб лэ байһан байна ха юм даа. Тэрэ эртэ ерэһэн хүншни тэрэ 8 болотороо тэрэ бүхы тэрэ аяар 80 койкынгоо тэрэ юунүүдые, үбшэн зоноо. Үбшэн зоноо бултыень уже хуу мэдээд байха. Реанимаци соогоо ошоод лэ обход юумэ хээд, энэмни үсэгэлдэр хүбэлһэн хүндэ хүмни хэр болоод байнаб, яанаб. Ганса саарһан дээрэ бэшэ, нюураараа ошожо хараха. Эгээ хүндэнүүдээ ошожо хараад уже ерээд байна ха юм. Тиихэдэ операционнууднай хомор байдаг байгаа. Операци 8 болоод байхада түрүүшын операци эхилжэ эхилхэ байгаа. 8-да планёркынгоо эхилхэдэ нэгэ операци хээд гарашаад байжа байха. Операционнууд хомор байдаг байгаа тиихэдэ. Хоёр-гурбан операци. Тиигээд тэрэниинь ехэ гүнзэгы ухаатай хүнэй хэлэһэн гэжэ һанахаар. Эртэ ерэһэн хүншни тэрэ юумэ алдахагүйш. Энэ юумэнэй, память юумэнэй ямар һайн байгаа гээшэб. Тэрэ эртэ ерээд лэ, сэлмэг ухаанайнгаа байхада тэрэ үдэрэйнгөө түсэб юумэ хуу табяад. Түсэб юумэ табижа уже тэрэ алдахаа болино ха юм ши. Тэрэниинь амар ехэ һургаал гэжэ би мүнөө һанадагби. Олон юумэндэ һургаһан юм ааб даа, тиигээд лэ үшөө хөөрэхэ болоо һаа. Энэ арад зондоо туһалжа ябаха хэрэгтэй. Үгы гэжэл байха үгы. Байха үгы гэжэ үгы. Мартаад байха гэжэ хэлэдэг. Арга шадалаараа. Аха, арга шадалаараа л хүн зондоо туһалха, нютагайнгаа зондоо туһалха. Үгы гээл һаал, тэрэмнай буруу бшуу даа гэжэ. Юунэй түлөө ябанаб гээ. Тиибэшье хэлэдэг һэн, тэрэ олон зон тэрэ буруу юумэндэ туһалыш даа гэжэ гэнтэ ерэжэ болохо. Вот тиихэдэнь лэ үгы гэхэ хэрэгтэй байна. Тэрэниие баһа хасаха хэрэгтэй. Аха, тэрэ баһа нэгэ худал справка юумэн даа. Тэдэ мэтэ юумэнүүд. Тиимэрхүү юм болоо һаа, зүрхэтэйгөөр үгы гээд лэ сэхэ сэбэрээр ябаха. Тиихэдээ тэрэ хүн зондо муу болохогүйш. Тэрэниие, тэрэ үгы гэжэ ганса өөрын шиишхэл амар байха. Тэрэниие тиижэ хэлэхэдэнь досоом ехэ зохид байгаа һэн, юундэб гэхэдэ, зүрхэтэйгөөр үгы, тиимэ юм болохо аргагүй. Нүгөө буруу юм хадаа буруу гээд лэ. Но худалаар үбдөө баряа гэжэ байжа, нэгэ тиимэрхүү саарһа гуурһа. Тиимэрхүү юумэндэл бэ яагарай гэжэ. Тиижэ зааһан юумэниинь ехэ һайн һанадагби. Зэ, тиигээд мүнөө есэнгиншэд, гурбан есэнгиншэд байгаа байна. Тиигээд лэ түрэл түрхэмэй зон, тиигээд лэ таанад, Соёлма Гомбоевна, хэлыт даа нагаса тухайгаа. Ешэнэй нагаса тухайгаа хэлэхэ болоо һаа, ехэ удаан хэлэхээр юм ааб даа. Тиигээд уг гарбал тухай. Уг гарбал тухай. Хэлэбэ даа. Ешэнэй нагасамнай эсэгэнь Няню Цыбикович Цыбиков гэжэ байһан, нэрэтэй байһан. 1891 ондо түрэһэн. Баабайнь Сэбэг гэжэ хүн байһан, Хэжэнгэһээ уг гарбалтай. Тиигээд 12 наһатайдаа, ну, үхибүүгээр үншэржэ, Яруунэ руу ерэжэ, Цыремпилэй Доржотон гэжэ айлай хүбүүн боложо, үдөө болоһон. Тиигээд бэеэ олоходоо, гэр бүлэ боложо, найман үхибүүтэй болоһон, табан хүбүүтэй, гурбан басагатай. Тиигээд энэ Сэбэгэй аймаг ехэ айхабтар ажалша, шанга, шадамар зон байһан. Тэрэ үедэ үхэр малаа үдхэжэ, ажалаа хэжэл, ажал хэжэл, аха. Ажал хэжэл, ядаралгүй тиимэ, ямар байгаа гэхэб даа. Аха. Шадалтай, шадалтай байгаа. Аха. Тиигээд Няню баабаймни баһал долоон үхибүүдэй аха байһан. Тиигээд жааханһаа нэгэ тиимэ шуран бэрхэ хүн байһан, түргэн, иимэ хурса ухаатай. Тиигээд лэ дүүнэрээ хүбүүдэнь болголсоһон. Тиигээд юундэ, колхоздо, Засын колхоз гэжэ байгаа, тэндээ хүдэлдэг байгаа. Тиигээд энэ 20-ёод оной хүлгөөн болоходонь, нэгэ бага сага зөөритэй зониие даралжа эхилээ. Тиихэдэнь энэ түрэлхиднай Монгол руу зөөхэ гэжэ шиидээд лэ. Но Няню баабаймни хэлэһэн гэдэг, юундэ нютагаа хаяжа, орхижо ябаха һанаабта, байгты гэжэ. Тиигээд, но, ябаха гээ хадаа ябахамнай гээд лэ ябаһан. Тиихэдэнь түрэлхидөө дабаан хүрэтэр үдэршэжэ ошоод, зэ. Ябуулан дабаан гү? Тиимэл яатай даа. Тиимэ, аха. Тиигээд, ну, үдэршэжэ байхадаа, зэ, харгы замдаа мордыт даа, бидэнэй һүүлдэнь тандаа хүсэжэ ерэхэб гээд, һүрэгөө тэрэл ерэһэн харгыгаараа гэртээ бусажа ябахадаа, харгы дээрэ нэгэ жаахан үхибүүнэй үрөөһэн гутал олоһон. Тиигээд абаад, энэ хахад түрэлхиднай буряад нютагтаа үлэшэбэ юм ха юм даа гэжэ хэлэһэн домогтой. Тиимэ түүхэ бии, аха? Түүхэ бии. Тиигээд үнэхөөрөөшье өөрөө гэр бүлэтэй боложо, зургаан үхибүүтэй болоо. Тэдэнэй 23 аша зээнэр, 34 гушанартай, мүнөө тоолоходомнай 42 өөдөө боложо ябаһан залуу һүрэг дүшэнэр гэжэ бии. Тиигээд иимэ үнэр баян үри һадаһадынь. Аха, тиигээд үнэхөөрөөшье тэрэ Няню баабаймнай хэлэһэн үгэнь мүнхэрөө гээшэ гү гэжэ һанахаар байдаг. Тиигээд өөрөө Засын колхоздо ажал хэжэ ябаа. Тиигээд лэ дайнай эхилхэдэ, 41 онһоо 50-яад он болотор арбаад жэл соо колхозой түрүүлэгшэ ябаа. Ну, бүхы эрэшүүлые 16-тай хүбүүдһээ эхилээд лэ дайнда хуу ябуулжа эхилээ юм ааб даа. Тиихэдэнь наһатай болоһон байгаа, уже 50 наһа. Тиигээд энэ Баатар Ержанаевичай хүгшэн үбгэн баабай, аха? Үбгэн баабай, Донир баабай гэжэ байгаа. Тэрэ хоёр үбгэдүүд лэ, ну, тухай наһатай байгаа. Тиигээд лэ колхоздо хүдэлжэ, яһала амжалтатайгаар хүдэлөө, нютагайхидтаа туһалжа, ехэ тиимэ хүн зондо туһа хүргэжэ, хүндэтэй ябадаг байһан үбгэн. Тиигээд лэ, ну, тэрэ Монгол зөөһэн түрэлхиднай Хэнтэйн аймагай Дадал сомон гэжэ нютагта ошожо, хуу түбхинөөд лэ. Тэндэ хори Яруунынхид олоороо зон. Аха, тиишээ ошонхой. Тиигээд энэ 2014 ондо Алтаргана болоо гүб даа. Тиихэдэнь Ешэнэй нагасамнай ехэ эгэшэ хүреэхэйнгээ хүбүүнтнөөр, ехэ хүбүүнтнөөрнь Золтоев Александр Цыренович гэжэ. Тэдэнэй дахуулжа, холо юм ааб даа, Хэнтэйн аймаг гээшэмнай. Тэндэ зорюута зорижо ошоод лэ, бүхы энэ монгол түрэлхидөөрөө уулзажа, энэ залуушуулаа танилсуулжа ерэһэн. Тиигээд һүүлдэньшье аша хүбүүгээ, намайе абаашажа баһа Улаан-Баатар дээгүүр баһа нюураа харалсахадаа уже мэдэхэ болоно ха юм ши түрэлнүүдээ. Тиигээд мүнөө сагта яһала дүтэ хани барьсаатай, ябалсажа, айлшалсажа байдагбди бэе бэедээ. Тиигээд нагаса эжымнай Буянтуева Долгор Очировна гэжэ байһан, 1900 оной, баһал гарбалынь урда сагта Хэжэнгэ, Сулхараар байһан. Тиигээд хори нүүжэ ерээд, 20-һоо... Гарбалаараа хори Хэжэнгын зон болоно, ха? Ну, тэрэ һүүлдэ тэрэ шэнэ поколениин гэхэ гү даа. 20-һоо зүүлжэ, Маарагтын голоор үхэр малаа, малтаяа зүүжэл, тэндэ нютагжаһан. Тиигээд урданай зон малаа хараад ябаха. Ну, тэрэ ажал байгаа юм ааб даа. Тиигээд лэ баһал олон үхибүүдэй нэгэн, зургаан үхибүүдтэй байһан гэртээ, табан аханартай, дүрбэн басагад байһан. Тиигээд тэрэ 37, ну, 30-аад ондо баһал репресси болоходонь, репрессиин үедэ гэртэхиниинь хамуулжа, гурба, ну, ехэ ахануудынь булта Красноярскын хизаар сүлүүлһэн лэ даа. Олон буряадууд тиишээ ошоһон. Да, тиигээд лэ эжынь тэндэ ехээр үбшэлөө, тиихэдэнь хайшан гээд даа нэгэ аргалжал, хүнтэй хөөрэлдэжэ, поездоор юумээр һуулгажа байжа гэртэнь эльгээһэн. Гэртээ арай гэжэ хүрэжэ ерэхэдэл наһаа нүгшэһэн. Бэшэ түрэлхидынь бусажа шадаагүй тэндэһээ. Тиигээд эжымни, ну, гурбан басагадынь, энэ Буянта гэжэ эсэгэтэй байһан, гурбан басагадынь, минии эжы гээд, түрэлхидтөө, үлэһэн түрэлхидтөө өөдөө болоһон. Тиигээд, ну, залуухан, 20 хүрэжэ ябаһан лэ байгаа юм бшуу даа. Басаган энэ Шагтаа нютагта үеэлэ эгэшэнь байдаг байгаа. Дулма абгай гэжэ, Агбаан гэжэ нүхэртэй, Агбаан Горёхой, энэ Евгения Дамбиевнагай нагаса эжынь, баабайнь. Тэдэ түрэлхидтөө айлшалжа ошоод лэ, минии нагаса баабайтай танилсаад лэ, айлайхин боложо, зургаан үхибүүтэй болоо, табан басагатай. Тиигээд үни хүлеэгдэһэн лэ хүбүүн, энэ апрелиин 1-дэ 40 ондо хүбүүтэй болоо. Тиигээд табан эгэшэнэрээ дахажа. Тиигээд лэ, ну, эжымнай, хэлэхэдэ, тиимэ ехээр шангаар дуугардаггүй, ехэ номгохон, даруу зантай, ехэ ажалша, оёдолдо бэрхэ, тиимэ соморхон гэжэ хэлэхэ гү даа буряадаар, тиимэ хүгшэн байһан. Тиигээд лэ нянюу баабайтамни ехэ үхибүүдээ ехэ һайнаар хүмүүжүүлһэн. Бултандань жааханһаань хойшо бэрхээр ажалда һургаа, гэрэйшье ажалда, колхозойшье ажалда. Тиигээд энэ бага хүбүүгээ, гансахан одхон хүбүүмнай гэжэ эрхэлүүлээгүй. Баһал адли, басагадтаяа адли, эхэнэртэйнь адли гэрэйнгээшье ажалда һургаһан. Ажал хэжэ. Аха, тиигээд лэ дүрбэ-табатайһаа гэдэг лэ даа, тэрэ хониной һү һаадаг байгаа һаа, хони, ямаа һаадаг байгаа. Энэ олон ямаатай байгаа баһа. Бетон ведро юм баряад лэ тиижэ туһалжа, хара багаһаа хойшо колхоз ажаллажа ябаа. Тиигээд лэ, ну, тиимэрхүүл тобшоор хэлээ һаа, тиимэ түүхэтэй лэ даа. Загаһаа барита байгаабди гэһэн юм тэрэ. Даа, аргагүй ааб даа. Обязательно. Эшэнгын зон загаһанда гараагүй байха шэнги. Аха, тиигээд, ну, энэ нагасанарни хэлсэжэ байдаг, нагаса абгайнарни жаахан байхадаа, эжымнай жаахан гэжэ һанахадамнай, ну, жааханһаа хойшо нэгэ томоотой, бүдүүзэгэй тиимэ ухаансар, аха. Бүдүүн хүн шэнги ухаансар үхибүүн байгаа гэжэ. Тиигээд лэ хэнтэй шан ошоод хөөрэлдэжэ шадаха, үгөө ойлголсожо шадаха, тиимэ, үгөө хүндэ дуулгажа шадаха, тиимэ, ну, жааханһаа тиимэ томоозогой үхибүүн байгаа лэ даа. Тиигээд ямаршье ажалһаашье аягүй, хэхэ юумэ гэһэн юумэн хээд лэ. Тиигээд зургаатайдаа һургуулида ороод, 56-да һургуулияа дүүргээ. Нарһатадшье һурадаг байгаа. Ну, жаахан үхибүүн гэрээ һанадаг лэ байгаа юм ааб даа. Һанадаг лэ. Интернатта байгаад лэ һураа юм ааб. Үгы, интернат гэжэ байгаа юм гү даа. Түрэлдөө байгаа. Аха, нагаса хуряахайндаа байгаа. Нагаса хуряахайндаа байдаг байгаа. Тиигээд хуу бултыень энэ басагадынь булта багшанарай дээдэ һургуули дүүргэһэн багшанар мэргэжэлтэй. Тиигээд эрдэм һургуулида үхибүүдээ һургажа шадаал даа. Өөһэдөө нянь баабаймнай энэ хуушан монгол бэшэг мэдэдэг байгаа. Тиигээд эжымнай тиихэдэшни һургуули гэжэ байгаагүй. Өөһэдөө тэрэл шадаха мэдэхэеэ хээд лэ ябадаг байгаа юм ааб даа. Тиимэ, тиигээд иимэ гансахан нагасатай ябаабди. Тиигээд ехэл, минии һанахада, уужам сагаан сэдьхэлтэй, зөөлэн, хүн бүхэндэ ехэ энэ һайнаар, налгайгаар хандадаг. Тиимэ хатуу үгэ хэлэжэ, хүниие муушалжа, тиижэ тиимэ юумэ гаргажа байдаггүй байгаа лэ даа. Ехэл хүн бүхэн тиижэ хандаһан хүн бүхэндэ. Эгээн даа минь, тиигээд өөрынгөө, танай нагасанар болоно, аха? Тии, нагаса. Нагаса болоно. Аха. Нагасын байһан газарта набшаа сэсэг ургадаг гэһэн удхатайгаар. Би энэ Баатар Оюжанаевич хэлэжэ байхада ехэ һонирхожо. Энэмнай одоол ведущий кардиолог хүн, хирург һуужа байна гээшэ ааб даа. Аха. «Учитель славен своими учениками» гэжэл одоол хүсэд лэ энэ хүн, хэниинь, нүхэрынь Аюна Сергеевна, бэрхэ кардиолог. Энэ урдаа хараха республикымнай кардиологууд лэ эдэл һуужа байна гээшэ. Аха. Иимэ багшатай байһан иимэ бэрхэ хүбүүд лэ урагшаа гараабши даа. Тиигээд энэ Соёлма нянё баабайн, нянё хурайхай би гэдэг байгааб. Ехэ намай, үхибүүдынь уже ехэ болоһон, тиигээд намай ехэ эрхэлүүлһэн. Тиигээд 57-до наһа барахадань, һүүлдэ Соёлма гараад, хэн, Долгор абгаймнай нянюумнай бусаа гэжэ, тиижэ хэлэдэг байгаа, аха. Тиигэжэ энэ Соёлмамнай маанад соогоо ехэ эрхэ, бэрхэ. Тиижэ одоо болоһон басаган гэжэ хэлэхэдэ болохо. Иимэ бэрхэнүүд эдэ хоёрой хөөрэжэ байхада ехэ зохидшоожо байнаб. Тиигээд би нэгэ юу уншааб, һая уншахадаа, тэрэ древнейший врачеватель Авиценна гэжэ, аха. Таанадууд хуу докторнууд, мэдээ юм ааб даа. Тэрэ хүнэй бэшэһэн юумэн: «У врача три средства врачевания: слово, растение и нож» гэжэ. Тиигээд тэрэ слово гээшые би ехэ һонирхожо хараад, ешэ хайнгаа бэшэһэн юумэ, нэгэ хэды юумэ, буряад энэ багшынгаа, багшада зорюулһан нэгэ жаахан ном бии. Тэрээн соо ехэ һонёор бэшэһэн, нэгэ уран зохёолшо шэнгеэр бэшэһэн юумэнүүдынь ехэ һонирхожо, уншаха һананаб би өөрынгөөгөөр хэлэнгүйгөөр. Би 6 наһатайдаа, 46 оной сентябриин 1-дэ һургуулиин үүдэ татажа орооб. Эгээл тэрэ жэл һургуулимнай хоёр байратай гэртэ орожо, багшанар, шабинаршье сэдьхэлээ ханаһан юм. Тиигээд номнайшье хүрэхэгүй, амбаарай номуудаар тетрадь хэдэг байгаабди. Хатуу саг лэ байгаа даа. Сагай гүйсөөр зоной байдал һайжарха тээшээ заларжа, һуралсалай хэрэгсэлнүүд бии боложо эхилээ. Тиигэбэшье уншалгын ном дуталдажа зобоодог һэн. Гурбан шабинарта нэгэл ном хүртэхэ. Зүгөөр бидэ һайнаар һурахые, журам эбдэхэгүйе оролдодог һэмди. Тиигээд лэ ходол бэеэ шангаар барижа шадахагүйш, тэршээ түргэн соогоо баһал ябадаг лэ байһан байгаабди даа гэнэ. Тэрээн соогоо. Хүбүүн хадаа, хүбүүн. Аха. Бидэ хара багаһаа колхоздоо туһалжа захалаабди, хони хайшалха, ямаанай һү һаажа, үбһэ хуряалгын үедэ морёор бухал шэрэжэ, хажуураар сабшажа һураабди. Мүн баһа манай ажахыда огородой эдеэн элбэгээр ургуулагдадаг байгаа. Дядя Володя Чинвин гэжэ олон хүүгэдтэй хитад үбгэн урдаа хараха огородшомнай байгаа. Багшанар, һурагшад бултадаа тэндэ ажалладаг һэмди. Шодогорхон улаан морхообхын амтатайш гээшэнь, хэлэшэгүй даа гэнэ», — гэжэ бэшэнэ. Тиигээд үхибүүн наһан жаргалтайл саг гээшэ һэн даа, үндэр тэнгэридэ ошоёо сасаһан наран, булан дээгүүр хайлгануудай сайбалзаан, үетэн нүхэдөөрөө нуурай сэл дэгэмэ уһа сасан, уралайнгаа хүхэртэр уһанда оролго, үбһэ сабшалгын хүлгөөтэй хүхюун үе саг, хажуурай ханхинаан, холын жэгтэй һайхан сууряан болон сэдьхэл зүрхыемни уяруулдаг. Наһанай ошохо бүри пеэшэнэйнгээ хажууда эдеэгээ шанажа сүлөөгүй байһан эжымни ямаршье гүнзэгы бодолдо эдлэгдэһэн, тамхияа жажалан, тооно үүдэ хараад хэбтэһэн эсэгэмни ходол нюдэндэмни харагдадаг. Зазын үхибүүд балшар бага наһанһаа загаһа барижа һураабди. Илангаяа хабтагар томо хөөлинти улаан һэрбээтэ алгана элбэг һэн. Иисэнгын хөөлинтиин тусгаар амтатайе хүн хаана-хаанагүй суурханхай. Эжынгээ зөөхэйдэ шанаһан пэсхэгэр томо загаһа шэмэн эдижэ һуухада гоёл һэн даа гэнэ. Тиигээд би эхин һургуулияа дүүргээд, Шагтаагайнгаа Нарһатын һургуулида нагаса хурайхайндаа байжа, 10-дахияа дүүргээд лэ, хэнһээшье Хайсаанай холын жаахан һургуули дүүргэһэн гэжэ хүнэй һанахаар бэшэ, хүнэй хойно ороогүйб даа, һайн һуралсааб, һурааб гэжэл эндэ, энэ ном соо тэрэ дурсана. Тиижэ, иижэ ехэ гоёор. Ямар гоё баян үгэтэй. Баян үгэтэй. Иимэ уран зохёолшо гэхээр, иимэ бэрхэ хүн хадаа, вот, талантливый человек талантлив во всём гэжэл энэ Ешихэй тухайгаал хэлэхээ һананаб. Тиигээд, Зандаг Алсанович, та хөөрөөд даа, тиигээд Зандаг Алсановичнай. Би Шиняновичта нэгэ үеын нүхэд, намһаа гурбадуул хүн байгаа. Тиигээд би залуудаа Улаан-Үдэ хотодо байхадаа арад зонһоо дуулдаг байгааб. Энэ манай республиканска больницада тиимэ бэрхэ Цыбиков Еши Нянюевич гэжэ хирург бии, ехэ арад зониие абардаг, ехэ мэргэжэлтэй, ехэ арад зондо хүндэтэй тиимэ врач бии гэжэ. Тиигэжэ байтараа минии дүү хүбүүн Дугаржаб Цыренч. Цыренч, народный артист СССР, депутат Верховного Совета болоод байгаа. Ерээд хэлэнэ: «Өө, бишни Еши Няняновичтайгаа», Еши Нянянович тоже депутат Народного Хурала СССР байгаа. «Хоюулаа, Еши Нянянович бидэ хоёр, ехэ Еши Няняновичтай танилсаад лэ, гостиница хамта байнабди, ехэ нүхэд болообди. Шамайгаа танилсуулхам Еши Няняновичтай». Тиигэжэ Дугаржабай хэлэхэдэ, Еши Няняновичтайгаа танилсаад лэ, тэрээнһээ хойшо ходол Еши Няняновичтай ямар түрэлнүүд, ямар өөрөөшье захан үбшэрөө болбол, звонилаад лэ, Еши Няняновичта ходо хэлэдэг байгааб. Тиигээд лэ би өөрөө больницада байгаад, республиканска, кабинедынь, ажалынь мэдэхэ. Үглөөнэй 7-дол действительно уже ошоод лэ байха. «Үгы, Еши Нянянович, юугээшье эртэ ажалдаа ерэдэг болообди?» гэжэ гайхахаб. Тиигээд лэ тэрээнһээ хойшо ходо нүхэсөөд лэ, энэ Дугаржабайгаа наһан болошоходо, 70 жэлынь, 75 жэлынь Еши Няняновичтайгаа ходо хэлээд лэ, ходо туһалдаг, бүхы ямар мероприятие болоходо лэ Дугаржабайгаа, Еши Няняновичтай ходо хэлэдэг һэмни лэ, ходол поддержалаад лэ, ходо ходо туһалаад байдаг байгаа. Һайн даа. Тиигээд энээхэн танай хөөрөөгыетнай мүнөө манай Буряад Уласай Арадай Хуралай түрүүлэгшэ Владимир Анатольевич Павлов энээхэн өөрынгөө хара багаһаа Еши няниие мэдэхэб гэдэг, тиигээд ахамни гэжэ ябаһан, ябадагшье. Тиигээд мүнөө хөөрөөгынь шагная даа. Тиигээд Еши няниие нүхэр Элеонора Индоновна Цыбикова, фамилия адли. Еши няниш Цыбиков, Элеонора Индоновна Цыбикова. Тиигээд Үлэр Шэбэртэ. Тиигээд манай аби өөрөө Шэбэртэ даа, түрэһэн, үндыһэн байна. А Элеонора Индоновна гэр, Элеонора Индоновна манай хүршэ. А манай гэр, Элеонора Индоновна гэр хажууда байгаа. Баабайнайтнай, а? Ну, хажууда байгаа. Тиигээд тэрэ сагта би үшөө жаахан байгааб. Но һананаб, Еши няниш Хяагтын аймагта хирургээр хүдэлжэ эхилээ. Но тиишэнь эмнэлгын институт дүүргээ. Тиигээд Хяагтын аймагта тэрэ эмнэлгын газарта хүдэлжэ эхилээ. Но Элеонора Индоновна тэ ходо Шэбэртэ даа ерээ, тиигээд, ну, тиигээд тэндэ танилсаабди, үшөө жаахан байгааб, тиигээд намайе уже мэдээ. А Элеонора Индоновна дүү Борис минии нүхэр байгаа. Би ходо Элеонора гэртэ ходо тэндэ ошооб. Ну, тэндэ Бористай үшөө жаахан байгаабди, надаабди, Еши няниш тэндэ танилсаабди. Манай совхозто 600 гаран ажалшад хүдэлөө, аха. 600. Би Еши няништай нэгэтэ хөөрэлдөөб, что манай ажалшад хаалишанууд, механизаторнууд, залуушанууд, ну, гэхэ мэтэ, ну, олон же, тиигээд хонишонууд, тиигээд тэрэ бэеэ аргалха хэрэгтэй. Еши няниш хэлэнэ: зэ, түгэлхэбди, аха. Вот, тиимэ хүдөө ажахын үйлэдбэридэ хүндэ же ажал ябуулна. А халишанар фермэдэ тэндэ хэды ехэ ажал ябуулна, тиигээд тэндэ хэды хүсэ шадал тэндэ оруулна, тиигээд бэеэ аргалха хэрэгтэй. Еши няниш хэды, вот, би директороор 15 жэл турша соо хүдэлөөб. Тиигээд 15 жэл турша соо Еши няниш манай Улаан-Үдэ хотоһоо, манай Буряад Уласай эмнэлгын газарһаа хэды зарим зургаа, найман, долоо эмшэнүүд асараа хамта ерээ. Тиигээд хоёр үдэр турша соо, ну, жэл бүри хоёр үдэр турша соо манай ажалшадые бэеэ аргалаа, аха. Тиигээд, а хэн, если операци хэхэ хэрэгтэй, сразу направление бэшээ, тиигээд энэ манай ажалшад городто ерээ, эмнэлгын газарта, тиигээд операци хээ, ну, тиигээд туһалаа. Тиигээд энэшни вообще түлэхэгүйгөөр туһа оруулаа. Мүнгэ абаагүй, мүн туһалаа. Тиигээд манай вот ажалшад, хэды олон ажалшад бэеэ аргалаа. Еши няниш уже өөрөө аягүй дээдэ гарай мэргэжэлтэ. Хэды олон, өөрөө олон мянга операци хээ, хэды мянга хүнүүдтэ бэеэ аргалаа, хэды олон хүнүүдтэ аминһаа абараа. Манай Еши няниш хэды залуу хирургнуудые һургаа. Мүнөө энэ залуу хирургнууд мүнөө манай эмнэлгын газарта хүдэлнэ, уже баһа дээдэ гарай мэргэжэлтэ байна. И вот Еши няниш когда бурханда ябаа, тиигээд аягүй хүндэ байгаа, аягүй хүндэ байгаа. И вот нэгэтэ эндэ суглараабди, хөөрэлдөөбди, и тиигээд Еши няниш хирургнууд, ну, хэн залуу байгаа, хэниие һургаа, Еши няниш эндэ ерээ, тиигээд эндэ хөөрэлдөөбди, Буряад Уласай эмнэлгын газарта, тэрэшни хаана байшан, Еши няниш тэрэ хүшэн байшан соо 30 жэл турша соо хүдэлөө, но үшөө һүүлдэнь үшөө шэнэ байшан соо хүдэлөө, а хүшэн. Тиигээд тэндэ Еши няништа зорюулагдаһан дурасхаалай самбар тэндэ табяабди, аха. Тэндэ табяабди. Һүүлдэнь где-то нэгэ жэл гаран үнгэрөө, Есингада Еши нянишни түрэлхид, тиигээд гүйлтэ оруулаа, тэндэ табиха хэрэгтэй. Но тэндэ баһа тугалаабди, Сэнгэдэ эмнэлгын газарта Аюшеев Нянюновичта зорюулагдаһан дурасхаалай самбар тэндэ табяабди. Но Аюшеев Нянюнович, вот, Ярууна аймагта, ну, бүхы манай Буряад Уласта хэды хүнүүдтэ түгэ хээ, тиигээд хэды хүнүүдтэ тугалаа, хэды олон операци хээ. Тиигээд Аюшеев Нянюнович бэлигтэй хүн байна, бэлигтэй, таланттай хүн байна. Тиигээд Аюшеев Нянюнович манай Буряад Уласай габьяата эмшэн, Россиин Федерациин габьяата эмшэн, эрдэмэй доктор Аюшеев Нянюнович. 90 онуудта Аюшеев Нянюнович манай РСФСР-эй хүнгэмэл болоо. Тэрэ сагта Аюшеев Нянюнович Ельцинтэй уулзаа. А Ельцин тэрэ сагта манай Россиин Федерациин президент байгаа. Тиигээд тэрэ сагта манай Буряад Уласай эмнэлгын газарта хуушанууд байшангууд байгаа. Тиигээд шэнэ байшангууд хэрэгтэй байгаа. Аюшеев Нянюнович Ельцинтэй тэрэ сагта уулзаа. Хөөрэлдөө, хайшан гээд вот шэнэ хирургическэ байшангууд барилга хэхэб. Ельцин гар табяа, тэндэ бэшэгүүдые хуу тэндэ абашаа, Ельцинтэй уулзаа. Тиигээд Аюшеев Нянюнович вот хүсөөр шэнэ байшангууд, хирургическэ байшангууд баригдаа, баригдаа. Вот мүнөө вот хүнүүд тэндэ ходо ошоно, бэеэ тэндэ аргална. Ну, Аюшеев Нянюнович манай Буряад Уласай нютагаархидта зүрхэн соо, сэдьхэл соо, һанаан соо ходо байха. Аюшеев Нянюновичые мартангүй ябахабди. Би бүхы шабинарнуудай нэрһээ хэлэхэ һананаб. Аюшеев Нянюновичые бидэ амиды байһандаа мартахагүйбди, ганса мартахагүй бэшэ, тэрэ хэжэ байһан ажалыень саашань дэмжүүлжэл, үргэлжэлжэл ябахабди гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, хуу булта муугаар һанадаг хүн үгы. Мүнөө бидэ хоёртоёо энэ ехэ конференци хэхэмнай, түрүүшын юугээ бүри международно болгожо хээ һэмди. Юундэб гэхэдэ, Монголдошье шабинар гэжэ хэлэдэг ехэ профессор юм болонхой юм шэнги юм бэ. Тиигээд энэ мүнөө апрель соо энэ 85 жэлдэнь зорюулжа. Зорюулжа, иигээд мүнөө хэхэмнай. Тиигээд үшөө нэгэ ехэ ажал хэгдэдэг байһан гүб даа. Энэ манай Эсэнгын нютагта Эсэнгын эмшэд сугларжа, тэрэ зундаа амархаа шунгаа гү, нютагаарынгээ, али мүн нютагаарынгээ гү, ошожо нэгэ ехэ иимэ медицинский осмотр гэхэдэ. Тиимэ юутэй болонхой. Энэ Аюшеев Нянюнович, энэ манай Анна Аюшеевна, эдэ иигээ үндэр ехэ һуури табяа. Тиимэ заншал табяа. Аха, табиһан юм тиигээд. Тэрэниие баһа саашань дэмжүүлнэбди. 2 жэлэй саана ошожо хээ һэмди баһа юугээ, тиигээд мүнөө жэл. Тэрэниие нэгэ жаахан доошохо болгожо үзэнэбди, тиигээд нэгэ жаахан. Хаража үзэнэт, аха. Аха, современный шог болгохо бариха баһа, тиигээд. Мүнөө жэл, ерэхэ жэл энэ зун баһал тиимэ юутэй байнабди. Эмшэлшэд ошохо. Ошохобди гэжэ. Һанаан байна. Тиимэ ехэ мэргэжэлтэд ошожо харуулжа байха. Тиимэ, тиигээд лэ тэрэ тиимэрхүү ажалнай лэ саашань ябагдажа байха гэжэ хамаг түрэлхидтэнь, бултандань тиижэ хэлэхэ һананаб. Мартангүй байхабди гэжэ. Эсэнгын зон жаргалтай гээшэ ааб даа гэжэ тон зүб хэлэжэ байнат. Тиигээд энэ буряадууд уулзахадаа, ши хаанахинайбши гэжэл бэе бэеэ һурадаг гээшэ аабзабди даа. Тиихэдэнь, аха, би Эсэнгынби даа, нэгэ зарим хүн мэдэхэшьегүй. Тиихэдэнь, но это родина Еши Нянюевича Цыбикова и Галины Шойдагбаевой гэхэдэшни лэ орой лэ уу гэхэ. Тэрэл нютагаа суурхуулжа байһан энэ иимэ ехэ зонууд, бидэл иимэ нютагай зон лэ ехэл омогорхоно гээшэ аабзабди даа. Аха, та тон зүб тэрэниие хэлэнэт. За, һайн даа. Тиигээд лэ энээхэн дамжуулгадамнай үшөө залуушуулай зүгһөө танай нютагай һунгамал Жигжитов Бадмадоржо Содномбаловичайнгаа дамжуулгамнай хабаадаа багаханаар, тиигээд энэ залуушуул тиигээд лэ Ешин Няниновичайнгаа нэрэ мүнхэлүүлжэ, саашань һанажа ябахабди, тиигээд лэ саашандаа үшөө баримтата фильм буулгахабди. Тиигээд энэ хүшөө юумэн хуу, самбар юумэн хуу нээгдэнхэй, һүүлдэнь байтараа хүшөөшье багтаагдаа, Владимир Анатольевич ехэ тиимэ ажал ябуулхабди гэжэ саашань хэлэнэ. Тэрэ бюст юумэ табиха, тиимэ хуу юумэ ажал хэхэбди гэжэ. Тиигээд лэ энэ хүнэйнгөө мүнхэ дурасхаал дашарамдуулһан дамжуулгаяа энээгээр түгэсэе. Тиигээд лэ һайханаар һанаад лэ, маани уншаад лэ ябая даа. Болтогой. Болтогой. Хабаадаһандатнай ехэ һайниие хүргэнэбди. Манай дамжуулганда тиигээд лэ хабаадажа байгты. Тиигээд лэ Ешин Няниновичаа үшөө дахин һайнаар һанаад лэ мүргэжэ һууя даа. Баяртай. Баяртай. 33 гулбай гурбан ехэ Ярууна түрэл нютаг гарбалтай, заха хизааргүй үргэн замби дайдаар булган талата Буряад ороноо, хайрата эхэ эсэгынгээ нэрэ соло холо ойроор алдарта ажал хэрэгээрээ, үнэн сэхэ ябадалаараа суурхуулһан эмшэн Ешин Нянинович Цыбиковэй мүнхэ дурасхаалда зорюулһан түрүүшын дамжуулга энээгээр түгэсэбэ. Тус дамжуулгадаа бидэ Еши Цыбиковэй эмшэнэй ажалхай болон олониитын ажаябуулгада хэһэн хэрэгүүдтэнь зорюулбабди. Түрэхэ гарахаһаа талаан бэлигтэй, өөрынгөө онсо харгы замтай, үндэр хуби заяатай манай аха захатан, нютагаймнай түрүү хүбүүдэй нэгэн Ешин Нянинович долёоборто домтой аргаараа, үнжэгэн сагаан сэдьхэлээрээ, залиршагүй һанаан эрмэлзэлээрээ, Бурхан багшын үршөөһэн, хүмүүни бэе эдлэгшэ, хүн зоной ами наһа абарха заяан хэшэгтэй байгаа. Удаадахи дамжуулгадаа бидэ Ешин Няниновичтай 60 жэлдэ ханилһан инаг ганса наһанай нүхэр Элеонора Яндоновна Цыбиковатай, унаган һанда нүхэдтэйнь, угаа дамжуулха аша гушатайнь, ами наһаяа абаруулһан зонтойнь, түрэл тоонто Иисэнгэ нютагайнь залуу һүрэг баатар хүбүүдтэй уулзажа хөөрэлдэхэбди. Буряад ТВ субагта дамжуулгыемнай угтан абахыетнай уряалнабди.